Aga nasa gurutta Abdurrahman Bodalle, nigi-nigi tau baca iya nasengnge ri wettu dalam keadaan tersesak atau dalam keadaan panik, namo sirapakeng tanae sibalangi iya nasa gurutta, salama to itu to melo tapolai. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, tidak terasa dari waktu ke waktu sampai pada akhir bulan Zulkaidah ini, nantinya kita akan memasuki Zulhijjah. Dalam rangka untuk, insya Allah, mungkin hanya lagi satu minggu kita akan melaksanakan salat hari raya Idul Adha atau Idul Kurban. Jadi saya menyampaikan kepada ibu dan bapak sekalian, siapa tahu engka melo lokko mai Masigi Al Amanah Tahfiz Quran Putri, melo masuk untuk bergabung berkurban, ya. Kami menunggu ibu dan bapak sekalian, karena ini, ya, baru dua kelompok. Dan insya Allah sekarang ini, untuk kelompok ketiga baru tiga orang. Jadi untuk itu yang mau ini boleh menghubungi saya dan juga alena Pak Made, bahwa saya ingin untuk masuk juga untuk berkurban di Masjid Al Amanah Tahfiz Quran ini. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, kita safari tasbih Kecamatan Dopito ini kepada guru kita dengan hormat disilakan. Wettunna nangnge meloni memmana ibu e, maka dibawa ke rumahnya bidan, rumah persalinan pada saat itu, Pak. Iyaro parillau doanna gurutta Abdurrahman Ambo Dalle kubaca, Pak, makkada, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama'i wa huwas samiul alim." Aga nasa gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, nigi-nigi tau baca iya nasengnge ri wettu dalam keadaan tersesak atau dalam keadaan panik, namo sirapakeng tanae sibalangi iya nasa gurutta, salama to itu to melo tapolai. Alhamdulillah, Pak, Ibu, lahir anak kami. Kurang lebih hanya 20 menit. Lera-lera mataku wettuero, Pak, Ibu, makkada, katongani nasa gurutta makkada, yakko lai tulungi padatta rupa tau, engka to tu matu tonnang katulungki. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka laloki siama-ama aja ki nengka sipekka-pekka. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu massempajangiki ko matiki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu millau doangaki ko matiki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu panoki ri tujunna calori'e. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu cado-cado ri bolata ko mattasia tauwe. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakko meloki malebbi ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, "Khairun nas man tala umru wa hasuna amalu." Sipokessi-kessingnge siddi rupa tau, iyanaritu malampewi umuru'na namakanja amala'na. Tega yaseng koe malampe umuru'na namakanja amala'na? Yakko nalekki umuru Puang Allah Ta'ala malampe, Pak, jadikanlah umur itu bergegas beribadah kepada Allah. Terutama idi maloloe aja takkada matoapa matu nappa melo makkasiwiang. Makkedai to riolota, iye capa iye cilaka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. "Ainama takunu yudrikumul maut." Di mana pun kamu berada, kematian itu yang akan mendatangimu, "walau kuntum fi buruji musayyada," sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Deje namarigaga talallu lino, aja kasi tallupai akhirata. Nasaba itu yasengnge umuru, Pak, Ibu. Makkedai gurutta, yakko 50 ni taung umuru'e, megangnge ni tu umuru tappakewe, ne melo tapake. Karena saya yakin di tempat ini, Pak, Ibu, Ibu, itu gaje nallaki wai ko tu. Yakko 50 ni umuru nasa gurutta ibu, megangngi ni tu umuru tappakewe melo tapake. Ibu, engkaga tau hadere ri laleng onrangnge umur 100 tahun? Degaga. 90 tahun? 80 tahun? Engka? Eko 20 na taung mapeddini uttuna nappa lo masigi. Cocok nasa gurutta, megangngi ni umuru tappake, melo tapake. Netona yasengnge iye umuru e, amatengangnge kada takkalupa yasengnge rupa tau. Turi naseng alena tuo mompa baja. Paccaramai lagi, Pak, Ibu, Ibu. Paccaramai lagi, belum tentu makkeda maccara mompi wenni pemang. Tennapodo malampe sunge. Amin. Abbu-abbu ji amitta, Ibu, mappatassela-sela. Gurutta Doktor Kiai Haji Usman Dekan Fakultas Dakwah UIN Makassar, yang semestinya dia takziah malamnya, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala mate arawenna, takziah ko gurutta Doktor Kiai Amrul Amri MA. Aja tamacaba, Pak, Ibu. Bangngi teko masigi'e, kakella-kellani aleta lo masigi'e. Nasaba engka nengka matu wettu meloki lo masigi'e, malasani ko bolata. Engka nengka matu wettu meloki lo masigi'e, assempajangi tomani ko Pu Imang. Esso wenni marengkalinga ceramah, maderri mompa namalilu lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Pakkangka biasa pakkeaki guru, Pak. Tana toko Sidrap. Tomiro kamponna tauwe. Melo lemma makkada pura loro, makkada majjampola itana je watakkalewe. Bangngi tekko masigi'e, purana yero tame assara laba i loroe. Alena ro kiai, Bu, Pak. Engka to matu melo ilemma koro nanissengngi makkada tau mate je melo ilemma koe, na de mompa namaiga. Pajjama masigi najama manarana masigi e, sesa. Massempajang assara e te yawa engke ko coppo na manare mappaddapo. Iye manenna bangsana de namainga e makkada mateki je tu. Mateki. Namo niga paccarama, Pak, lo maccarama, pole Penra, pole Makassar, pole Berru, pole Sidrap, pole aga. Nako tania idi mainga je tu, Pak. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah suatu kaum apabila dia tidak mau mengubah dirinya sendiri. Dan kehidupan itu, Pak, hanyalah 2 hari. Kata Syekh Muhammad Rajabti, ulama besar dari Suriah, "Hayatuka yaumaini." Kehidupan itu hanyalah 2 hari. Yauma zar'in wa yauma hasadin. Hidup untuk menanam dan hidup untuk memetik hasil. Makkada toi paggalungnge, to Sidenrengnge, to Sidrappe, iyaro nasenna iyako melo makanja taneng-tanengmu, pakanjaki caramu mattaneng, nenniya piarai taneng-tanengmu. Makkotoniro nangnge akkalabarakenna to panritata, akkoki lino mattaneng-taneng, akko matu ahera iduppai taneng-tanetta. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga, yakko meloki malebbi ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, birru walidain, kalaloki mappedeceng ri dua pajajatta. Taparjanga dampa, Pak Ibu. Sering saya ceramahkan itu masalah orang tua, baik di Instagram, di TikTok, di Facebook, di WA. Mungkin ada yang pernah lihat. Magi je ero ustaz yakko maccaramai turi tomatoa narampe. Magi kurampe, Pak Ibu, masalah tomatoa, iye keadaangnge makkokkoe matoani lino. Magi yaseng matoani lino, Pak Ibu, iya nanae nappe sogi-sogi cedde, marommo laddani matempo mabbicara ko tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tua. Kalalo wita ko Facebook e, Pak, kurang lebih 1 bulan yang lalu, engka anak-anak naleppaki indo'na. Naudzubillahi min zalik. Naro pura narampe gurutta makkada, mupatatti lagi wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu, iko na anak-anak de mulle mita malla. Tetapi mupatatti wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu, aga nasa gurutta, engkau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah, Loki bolana tomatoa, Ibu, Ibu. Loki bolana tomatoae, celle-cellengi kasi pabbarassanna, Ibu. Ibu, timpa-timpai pabbarassanna, aga je bahasa Indonesiana pabbarassang? Namo iya misseng toi tempat beras. Kosmos. Apa? Loki bolana tomatoa, Ibu, timpa-timpai pabbarassanna. Loki bolana tomatoa, Pak, timpa-timpai kulkasna engka moga balena. Makanja ammani anreta sibawa beneta, anreta sibawa lakketa, anreta sibawa anakta. Na engka tomatoatta koro tabbero-bero e arakkongeng, idina anak-anak mabusung loppo. Cuma taggiling mi je kadang e makkokkoe, Pak. Yakko idi lo bolana tomatoae, tomatoa mi maleki aga-aga. Betul atau tidak? Toko naseng mala ottina, kaluku, panasa, kaniki. Otti, tomatoanna matoro tabbangi rotti, na barempang otona, de managa napampa-pampearna tomatoanna. De to je tu nakkada eganna, Pak, namo cedde'mi ko mannennungeng moi. Namo cedde'mi, oh, ningerrang matokka kasi anakku. Nasaba iyaro tomatoae riolo, Pak, Ibu, narekkekeng tigerro'na, yang penting manrewi anakna, karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Tollopa riolo mabbingkung nappa engka dianre. Kani tomatoae pole galungnge, napodanni kasi benena emma'na, pura manenni ga manre anakta. Makkedai lapong indo, purani naseng deng, idi mani nasengngi tajeng ri tujunna bolang annasuangnge. Nagetteng limanna lakkenna, Ibu, manre ri laleng dapurangnge, nakarri-kerri ero dakke-dakke nanrewe kasi, onro rajinna riolo. De namelo manre ko yolona anakna, nasubbu arajingenna, de namelo mappitang arajingenna ko anakna. Itulah orang tua. Botting baruki, Pak. Degaga jamatta. Maddenge-dengeki ko bolana matoae. Namo sinru maggalampungnge takkitta tokki. Nasaba tania idi melli warrae kopi golla kessi. Okkoki bolana matoatta. Tapi aga naseng lapong indo? Ammana, bapana, balukengngi potto buroncongngi anakmu, ulawangngi rantewe, aja kasi le pakatunai ko bolana matoanna. Orang tua apa ya? Makkulleki ri Juppandang, riolo mero, Pak, degaga yakkamajarang ujian wisuda, ujian skripsi, munaqasah, ujian meja, siallella bola nenreki kasi, satu pun tidak ada yang bisa membantu, nasappuro arona, taro nak matuna kasi, yang penting mattuju sikolana anakku. Itu orang tua. Yang ketiga, Pak, Ibu, Ibu, ada yang namanya dilema etis di dalam ilmu kebidanan itu, antara anak dan ibu harus meninggal. Kejadian di Pinrang, sahabat kami, 2 hari mau masuk bulan Ramadan, umur 25 tahun, Pak, memmana yaero anakna ustaz e, mate kasi indo'e, salama ana'e. Dengan kisah yang pernah saya baca, Pak, iyaro nangnge dottoro'e, makkutana nangnge ko lakkenna. Niga nana sale passalama koe, anakmu ga atau ka benemu ga? Raba-raba limanna lapong indo makkada, "Dok, assalama'i anakku, taro nak kasi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Kapan pernah kita mampu mengucapkan hal seperti ini, Pak? Iyemo marommo le bali-bali tomatoae. Iyemo marommo sissoro-soro makkada iko nappiarai nasaba pura manenni le bagi manae. De'to namarigang passe-passe Pu Imadi, tania to kampokku. Saya harus sampaikan, Pak. Melo moppiare tomatoanna ko engka mompa mana. Sisenna pura manengngi bage manae, iko nanaseng piare, iko nanaseng piare. Ketika ada saudara kita, Pak, Ibu, mengatakan hal seperti itu, ala lalo itu tomatoatta. Nasaba magai, rata-rata orang yang sukses itu iyanatu to piare tomatoanna. Rata-rata orang yang masolang itu, yang rusak itu, iyanatu to corobiangi tomatoanna. Seorang guru besar dari Jakarta, Pak. Biasa disampaikan oleh gurutta Doktor Kiai Anwar Sada. Iya ko muddani ko tomatoanna, tenang kana kutanangi siaga ellinna tike. Dia pulang dari Jakarta ingin ketemu sama orang tuanya, hanya transit di Makassar, lalu Makassar ke Belawa, ke Wajo. Hanya 2-3 jam dia di sana. Apa perkataan ibunya? Onro-onro mukko naseng cinampe'na. Aga nasengnge napo guru besar ini, para Pak Prof ini, lawita lagi tappata indo, sukkuru ladde ka kasi. Engka nengka matu wettu meloka mita tappata, otota mani kasi ko boleh lerita. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko deni gaga tomatoae, Pak Ibu, wajajunna tu ko boleh kasi ko deni gaga, loki timpa-timpa ila marina. Yakko deni gaga tomatoae, onrang tinrona tu kasi ko boleh ko tomoddani, loki sapu-sapu onrang tinrona. Yakko deni gaga tomatoae, tempat sujudnya di atas rumah, di dalam rumah, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita, sebab sujud terakhirnya orang tua itu nigani lo doangang. Boro uttuna, boro alinrona, moto massempajang tengnga benni, lawangi anakna, nillau doangengngi makkada kasi tapassalama'i keluargana kasi anakku. Itulah orang tua, Pak Ibu. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, yekko meloki runtu'i surugana lino siba surugana ahera, engkaki piarai tomatoatta. Saya, Pak, saya mohon maaf, de ko macca, Pak. Banyak mubalig Pinrang itu yang luar biasa. Saya hanya mengandalkan doanya orang tua. Eko paddissengemmi kasi nulle sikama-kama mi paddissengekku. Tapi agami, alhamdulillah, maccara mamatokka kasi sinrang Pinrang, bahkan sampai kita ke Sulbar. Itu bukan karena kepintaran saya, Pak. Itu berkat doanya orang tua. Nasaba magi yakko tomatoatta millau doangakki, nabattu itu arasana Puang Allah Ta'ala, Pak. Makanya kadang kita berdoa itu ditunda doanya. Tattutu memang ilang-ilangina Puang Allah Ta'ala. Tetapi orang tua kita mendoakan sibattu arasana Puang Allah Ta'ala. Makanya Abdullah ibnu Umar pernah bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga nasa Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Ita bawanni ambo'mu ko marro ko yolomu. Makko sisa tu Puang Allah Ta'ala akkala barakanna," nasa Nabitta. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja lalo gaga musompa sangadinna iya, engka lalo ko mappedeceng ri duai pajajiammu." Pesan guru kami, Pak Ibu, mengatakan dari Asadiyah, nigi-nigi tau panyamang-nyamangi tomatoanna, le panyamang-nyamang to tu matu ku anakna. Na nigi-nigi tau panrasa-rasai tomatoanna, le panrasa-rasa to tu matu ku anakna. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Sebelumnya saya berterima kasih kepada Adinda Syarwang Adi Putra. Beliau mengundang kami di tempat ini, Pak Ibu. Nasaba sitongenna je mengurusi paccarama, Ibu. Ibu. Ibu, sitongenna mengurusi paccarama to maka watang. Yako degagai paccaramai, pengurusi maccarama. Itu watanna ko to mengurusi paccarama. Yang kedua, luar biasa tu itu appalanna to mengurusi maccarama. Saya 40-50 menit ceramah, pada itu appalanna tu to maccarama itu siba to mangure maccarama. Aga nasa Nabitta, "Man dalla ala khairan falahu ajruhu mislahu." Nigi-nigi jellokangi deceng tauwe, napegau itu rijellokangnge, pada-pada appalanna to pegokangngi, tanpa mengurangi pahala orang yang mengerjakan. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kemana bicaraku tanpa salah, Pak, itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi taufiq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya hanya datang untuk mengingatkan dalam kebaikan dan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, sukkuruki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba nalengngi adisingeng, nalengngi akkulleang, nalengngi kesempatan. Na iyanaro dua, Bu, Pak, ye pappinyamangnge biasa nallupai rupa tauwe, Bu, Pak. Ilengngi adisingeng, ilengngi kesempatan, biasa takkalupa. Nasaba nafalettui Nabitta maffakkoro, Bapak Ibu. Jadi biasa tu taita, Bu, Pak, engka tau madising, nakia degaga kesempatanna makkasiwiang. Ye, sebalikanna, engka tau leleng kesempatan nakia de'gana adisingenna massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka mumpung Allah masih memberikan dua nikmat itu, matti kaki. Nasaba issengngi faimeng narekko matti ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, so ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, dua mi onrata, Bapak Ibu. Narekko taniaki ke suruga, kita dicampakkan ke dalam neraka. Jadi mari, ya, kita mensyukuri segala apa yang diberikan oleh Allah, Bapak Ibu. Nalengngi lima, nalengngi fakkita, nalengngi timu, nalengngi baine, nalengngi laki, nalengngi wija-wija. Semua itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Maka Allah di dalam surah Ar-Rahman, makkeda Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat mana lagi yang berani kita dustakan? Jadi mari kita semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi, ye, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala dilarang surugana, insyaallah. Kemudian salawat nania mafassalama massa lao ri sesena to malebbinna Puang Allahu Ta'ala, Bu, Pak, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kanjani, Pak. Insyaallah. Iya. Jadi biasa memang seperti itu, Bapak Ibu. Taib. Dan itu tidak akan menurunkan daripada pahala yang kita insyaallah dapatkan. Jadi faterru, Ibu, Pak, mari kita senantiasa mengirimkan salawat lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suro yang kepitangngi laleng adecengeng ri lino, Bu, Pak, nania laleng asalamakeng matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, tomatoakku malebbikkang, ri laleng Koranna Puang Allahu Ta'ala, Bu, Pak, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Ye. Narekko meloki, narekko tongeng-tongengngi menyukai atau mencintai Allah, fattabi'uni. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, accori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita dapatkan ketika kita mengikuti Nabiullah Muhammad? "Yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah. Ko yaccori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak, ya. Maka insya Allah kita mendapatkan cinta Allah. Ya. Bukan hanya kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, naddampengengngi dosa-dosata Puang Allahu Ta'ala. Maka muncul pertanyaan, Bapak Ibu, bagaimana kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya. Jadi mappekkoi bateta supaya iruntu ero riona Puang Allahu Ta'ala. Iya. Salah seddinna tomatoakku malebbikkang, narekko mabbicara paccarame, aja na to mabbicara jolo. Iya. Jadi itu dasarnya, Bapak Ibu. Ya, mari kita sabar mendengarkan sebentar, insyaallah. Baik. Jadi pakkolingi tomatoakku malebbikkang, tabe, ya, tabe. Jadi pakkutananna tomatoakku malebbikkang, ya, ini bukan ilmu baru, ya. Insyaallah marefa ni yangkalinga. Mappekkoi bateta supaya iruntu ero riona Puang Allahu Ta'ala. Nomor seddi tomatoakku malebbikkang, narekko meloki runtu yasengnge riona Puang Allahu Ta'ala, nasaba taniatu baca Quratta patamaki suruga, Pak, Bu. La, tania ibadah hajitta, umrahta, sedekahta, la. Tapi yang memasukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni riona Puang Allahu Ta'ala. Iya, tayyib. Jadi narekko meloki runtu riona Puang Allahu Ta'ala, nomor seddi naseng panritata tomatoakku malebbikkang, ijagaiwi sumpajang lima wattutta, topasukkui sibali sumpajang-sumpajang sunnah. Allah. Dan safari ini, Bu, Pak, ya, salah satu tujuan utamanya adalah mengajak kita salat berjamaah. Jadi saya bermohon kepada Allah, ya, semoga safari ini selalu jalan dimudahkan oleh Allah, dimudahkan rezekinya, dan insya Allah mendapatkan pahala besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi nomor seddi, narekko meloki riona Puang Allah Ta'ala, ijagai sumpajang lima wattutta. Tayyib. Nasaba makkeda Nabitta, Bapak Ibu, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu." Sungguh amalan yang pertama kali yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara amalan-amalan yang lainnya dari hamba-hamba Allah, yakni salatuhu, sumpajatta. Jadi ero nomor seddi naparessa Puang Allah Ta'ala. Napaterrui Nabitta narekko makessing ero sumpajangnge, makessing maneng tu pakkasuwiang laing. Sibalikanna tomatoakku malebbikeng. Narekko icapa'mi ero sumpajangnge, hanya menggugurkan kewajiban. De'gaga paddissengenna ipatettong, maka semua amalan yang lainnya akan diremehkan dan tidak dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nomor seddi sumpajang. Jadi saya seringkali ketika diundang pengajian, Bu, saya mengatakan, "Demi Allah, jika ada orang yang setiap tahun naik haji, setiap tahun umrah, setiap hari bersedekah, setiap hari membaca Al-Quran, setiap hari berzikir, tapi de'na makessing sumpajanna, tidak akan bermakna amalan-amalan itu, dan kelak di akhirat dia tetap dicampakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nasaba magai, nasaba masolangi tianna agamana. Bukankah Rasulullah mengatakan, "Inna sholata imaduddin"? Iyatu sumpajangnge tianna agamata. Dan kita sudah paham, Bapak Ibu, tentang itu. Jadi mari, ye, kita tingkatkan kita punya, ye, salat wajib. Artinya ero biasa defa na bere jama ri masigi, abere jama. Ye, tepat waktu as-salati ala waqtiha, napoji ladde Puang Allahu Ta'ala. Jadi kita berjamaah di masjid Allah. Kemudian misalnya, ero defa na makessing nangnge batena massumpajang, ipakessingi. Ye, nasaba makkeda Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assumpajangngi pada batena lokkaku massumpajang, naseng Nabitta. Berarti narekko de'na pada bateta massumpajang Nabitta, kemungkinan besar tertolak kita punya salat. Nasaba engka haddese, Bapak Ibu sekalian, makkeda Nabitta, "Innar rajul la yusalli sittina sanatan," engka to massumpajang 60 taung. Iye, de'gaga siddi mua sumpajanna naterima, naseng Nabitta. Allah. Nasaba magai, massumpajang bang. Kadang sempurna rukuknya, kadang tidak. Kadang sempurna sujudnya, kadang tidak. Begitupun sebaliknya. Jadi, ufakkolingi, ye, narekko makanjani ro nangnge wettunna sumpajatta, ye, kita sudah berjamaah di masjid, khususnya muslimin, ye, kaum laki-laki. Kemudian kita tingkatkan supaya salat kita sesuai yang dicontohkan oleh Rasulullah. Jangan hanya menggugurkan kewajiban semata. Asal ifigauila. Ye, kita mau mendapat syafaat daripada salat ini, Bu, Pak. Meloki natulung matu narekko okkoni kasi, nah, alam barzah atau di alam kubur, lebbi-lebbi matu narekko okko alam akhiratna Puang Allahu Ta'ala. Kita mau diselamatkan dengan salat ini. Baik, jadi narekko makanjani bateta, ye, kita tingkatkan lagi, kita pahami, Bapak Ibu, ye. Apa yang kita bacakan, minimal lah dulu surah Al-Fatihah, ye. Jangan sampai 60 taung umurutta, 50 ni, ye. Atau misalnya 40 ni taung, masa mana ero bettuanna surah Al-Fatihah de'fa ifahami. Ya, ketika kita mencari dunia, kita begitu hebat. Jadi saya biasa berikan analogi ke Bu, Pak. Jika persoalan dunia, mengapa manusia begitu hebat? Sedangkan dia orang yang beriman kepada Allah. Dia cari tempat bisnis yang paling baik, marketingnya luar biasa, bahkan ilmunya sampai ke luar negeri, kemudian dia mencari dunia itu. Kenapa ketika akhirat kita tidak begitu hebat seperti apa yang kita lakukan ketika mencari dunia ini yang singkat dan fatamorgana ini? Jadi ufalesu fema, Bu, narekko ye makanjani ro sumpajatta, bettuanna makessing sumpajatta tepat waktu, kemudian laki-laki berjamaah di masjid, pahami gerakanna, Bu, Pak. Ye, ulengi contoh paling sederhana, hatta hadwa udhunaihi, setinggi-tingginya selurus dengan daun telinga. Allahu Akbar. Ini yang digunakan oleh Persyarikatan Muhammadiyah dan saudara-saudara kami di Nahdliyin, Nahdlatul Ulama. Jadi itu contoh yang sederhana bahwa ada tata cara salat yang dicontohkan oleh Rasulullah, maka mari kita isi salat kita dengan ilmu, sarekkuammengngi natarima Puang Allahu Ta'ala, nassabari ero nangnge sumpajangnge iruntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Kan kita mau dapat, ye, riona Puang Allah Ta'ala, miki suruga. Ya, jadi kita harus sungguh-sungguh dalam mencari ilmu agama, khususnya dalam mendirikan salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada itu, Bu, Pak, jadi engka biasa, ye, seddi persoalan, ya, ini cuma, ya, canda-canda sedikit, Bu, Pak. Makkeda ero to makessingnge sumpajanna, ye, engka tu bekasna ko. Pada kasi, ye, tania kasi bekas suju, ye, Bu, Pak. Jarawa biasa, ye. Tattumpui wettunna suju ka jadi mabolo kasi make na mabolo metoi paccaramai. Elo niaga. Tayyib. Nah, jadi engka tu, ye, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Jadi orang yang salat itu, ye, nampak di wajahnya, ye, bekas-bekas sujud. Tania make bettuanna, ye, mabolong. Tapi engka metto kasi tau, Bu, Pak, manifi iyaro jidakna. Jadi narekko marepai massumpajang, iye, kemudian nampaklah bekas-bekas sujud, iye, aja to tudi makkeda nattungka naggappang ulunna, ba. Iye. Iye. Jadi jangan saling tuduh menuduh, iye, engka metto kasi tau, iye, dia memang rajin sujud, manipi winange jidakna sehingga nampak Di sini hitam, itulah ba'sa bih, tidak masalah. Tapi maksud dari ayat ini, Bapak Ibu sekalian, bettuanna bekas-bekas sujud ri tappana, makessingi ampe kedona. Artinya ketika dia menunaikan salat, bukankah Allah mengatakan, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar"? Sungguh salat itu mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi bettuanna engka tanra ko tappana, nasaba sumpajanna sujudna, Bu, Pak, makessing ampe kedona. Maka saya sering menyampaikan, hadirin, jika ada orang yang salat kepada Allah, dia salat berjamaah di masjid Allah, kemudian lisannya berani menggunjing, menggibah saudara seimannya, maka tidak bermakna salatnya. Jika ada orang misal yang salat sujud di masjid berjamaah, kemudian berani mencari rezeki yang diharamkan oleh Allah, maka tidak bermakna daripada salatnya. Begitupun wanita, jika dia beriman kepada Allah, salat di masjid Allah, kemudian dia keluar rumah tidak menutup aurat, maka tidak bermakna daripada salatnya. Nasaba maga, ye. Nasaba ero nangi, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Jadi orang yang baik salatnya, Bu, Pak, salah seddinna, engka ko watakkalena, makessingi ampe kedona, makessingi leppa lilana ada-adanna, makessingi ri fadanna rufa tau. Maka kita punya motto sebagai orang, sifakalebbiki, sifakaingeki, sifakatauki. Itulah tujuan besar dari salat yang kita tunaikan. Jadi hadirin, ya, teman-temanku malebbika, jadi ini yang pertama, bagaimana kita untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakessingiwi sumpajang lima wattutta, to pasukkui sibali sumpajang-sumpajang sunnahna. Ada satu amalan, Bu, Pak, ya, mungkin ya ada yang masih belum tahu. Ini amalan disampaikan oleh guru kita, ulama karismatik di Indonesia yang kemarin meninggal dunia di Makkah, ya, di Madinah, kan. Okko Baki kasi ilmu. Dia itu ulama karismatik NU, yakni Kiai Maimun Zubair. Masya Allah. Dia punya murid itu, Bu, Pak, sekarang namanya, ya, Gus Baha. Hafal Al-Quran, hafal tafsirannya, hafal ribuan hadis. Bahkan dia dijuluki oleh Ustadz Adi Hidayat sebagai ini Gus Baha manusia Al-Quran. Allah. Iya, apa yang ingin saya sampaikan, engka seddi amalan nalengi gurutta, iya, almarhum, ya, Kiai Haji Maimun Zubair, iya, Allahumma ghafir lahu. Aga naseng gurutta narekko, iya, engka tau magala lellungi sumpajang sunna'na sebelum sumpajang parellunna, sumpajang parellu subunna. Iya. Misal, kita menunaikan salat sunnah, nah, qabliyah, iya, qabliyah subuh. Makkeda gurutta, orang yang salat dua rakaat, kemudian rakaat pertamanya membaca Al-Fatihah, kemudian Alam Nasyrah, kemudian rakaat keduanya Al-Fatihah, Alam Tara Kaifa, maka insya Allah tidak akan susah hidupnya sampai ia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dan itu masuk akal, nasaba ero haddesanna ero sumpajang sunnah, Ibu, Pak, makkeda Nabitta, "Rakata al-fajri khairu minad dunya wa ma fiha." Iyaro dua rakaat ro sumpajang sunnata sebelum sumpajang parellu subutta lebih baik dari dunia dan seisinya. Natambai gurutta, rakaat pertama kita baca Al-Fatihah dengan surah Alam Nasyrah, kemudian rakaat kedua kita baca Al-Fatihah, kemudian surah Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil. Insya Allah orang yang istiqamah menunaikan itu, maka dia tidak akan mendapatkan kesulitan yang berarti dalam perjalanan dunianya sampai ia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mari, ya, kita maksimalkan mengamal itu. Nasaba melo kita masennang tua-tua, ya. Maka dekat kepada Allah, semakin kita dekat, semakin kita mendapatkan kenikmatan-kenikmatan itu. Jadi ya, nomor satu, nomor dua, Bu, Pak, bagaimana kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyanaritu makkeda Fuang Allahu Ta'ala di surah Al-Anfal ayat yang kedua. Ya. Aga naseng Fuang Allahu Ta'ala. Wa qala ta'ala azza wa jal, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Ya, kemudian di ayat yang lain, makkeda si Fuang Allahu Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Ya. Apa maksudnya dari ayat ini? Nomor dua, narekko meloki runtu'i, ya, magatti riona Fuang Allahu Ta'ala, perbanyaklah berzikir, dan puncak dari zikir itu adalah membaca Al-Quran. Ya, pamegi baca Al-Quran malebbikke. Ya, jangan sampai, Bu, Pak, ya, megang ya laffa lillata ifake makkelong, ya. Apalagi ko tahun baru, ya, bae. Mangunda caya-caya, Bu, Pak. Ya. Tasseddi, taddua lagu nakelongi goyang-goyang. Misal, ye, mari kita memperbanyak nikmat lisan ini dengan berzikir kepada Allah, dan puncak dari zikir itu yakni aktsiru qiraatil Quran, memperbanyak membaca Al-Quran. Bapak Ibu, ye, biasa ri lalenna pengajianku, ye, sering sekali muncul pertanyaan ini, Bu, Pak. Marefa ladde. Bahkan bosan aseng narekko turangkai ye fakkutana. Jadi engka biasa ibu-ibu, ya, majelis taklim setiap sore ibu-ibu makkutana kada, "Ustaz, aga je kedo-kedona supaya makessingi wija-wijakku, supaya ye nuru inasa wija-wijakku, ye dena madoraka, menjadi qurrata a'yun." Sering sekali pertanyaan itu. Bagaimana agar anak saya soleh dan soleh? Ya, demi Allah, Bu, Pak. Jika saya ditanya pertanyaan seperti itu, dua, ya, suri pakessingi sumpajanna, yang kedua dekatkan dengan Al-Quran. Demi Allah, Bu, Pak, Al-Quran diturunkan di hari Jumat, ya. Maka hari Jumat menjadi hari yang paling baik di antara hari-hari yang lainnya. Al-Quran diturunkan di bulan suci Ramadan, maka bulan suci Ramadan menjadi bulan yang paling mulia di antara bulan-bulan lainnya. Al-Quran diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka naik derajatnya menjadi Habibur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga melo ufalatukang, Ibu, Pak? Tidak ada yang melekat dengan Al-Quran jika tidak mulia di dunia ini, lebih-lebih kelak di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko meloki mite wija-wijatta makessing, ye, menjadi qurratu a'yun, ye, de' nafanrasa-rasaiki, nilebbangi narekko malasaki, lebih-lebih pa nalebbangi narekko mateni matu misa, ye, dekatkan dengan Al-Quran. Ye, bukankah itu investasi yang begitu mahal, Bu, Pak? Jadi saya biasa bertanya seperti ini, Bu. Maga parasatta, Bu? Narekko engka kasi anak kallolota atau anak daratta, moto tanga benni, Bu, ye. Dia mengambil air wudhu, kemudian salat sunat tahajud misal. Setelah dia salam ke kanan, salam ke kiri, dia berzikir, kemudian di akhir dia mengangkat tangannya, Bu. Salah satu doa yang ia panjatkan kepada Allah, "Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Allah. Itu investasi mahal, Bu, Pak. Tuo mopi nangka wija-wijatta melo doangan. Bagaimana ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya, jadi nomor dua, tomatoakku malebbika. Jadi ini hanya mengulang daripada ilmu yang ada. Narekko meloki runtu'i magatti riona Fuang Allahu Ta'ala, maka mari, ye, kita memperbanyak interaksi dengan Al-Quran. Pamegawi kasi, Bu, Pak, baca Quran malebbika. Bahkan yang kelinga lagi, Bu, Pak, ero Quran narekko ibacai, ye, kita mendapat rahmat dari Allah. Bukankah Allah mengatakan, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu"? Narekko ibaca ro Qurangnge, ye, narekko botti, Bu, Pak. Saya itu jika pernikahan, ye, saya diundang untuk mengisi nasihat pernikahan, menre ni ro nange kori e mabbaca Quran, ye, ayat-ayat tentang pernikahan, ye, sigarusu mopi ye maccarita. Ye, sigarusu mopi tamu ye maccarita. Bukankah Allah mengatakan, ye, fa ansitu, apa? Fasma'u lahu wa ansitu, ye. Dengarkan, kemudian wa ansitu, tenang. Jadi begitu hukumnya. Jika Al-Quran itu dibacakan, ayat-ayat suci dibacakan, tenangi, angkalingai. La'allakum turhamun. Agar kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, Bu, Pak. Yangkalingami lagi ibaca Quran malebbinna Fuang Allah Ta'ala, ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala, kita bisa mendapatkan rahmat. Nah, apatah lagi kalau kita membacanya. Bukankah dalam hadis yang sahih, Bu, Pak, seddi hurufna Quran malebbikka narekko macinnongi atitta bacai, 10 hafalanna ri sesena Fuang Allah Ta'ala. La aqulu alif lam mim harfun, kata Rasulullah, walakin alifun harfun, lam mim harfun, wa mimun harfun. Jadi seddi hurufna narekko macinnong atitta baca Quran malebbikka, 10 hafalanna. Nampe bismillah, Bu, Pak, be sagani iruntu. Sagani iruntu. Bismillah. Nah, apatah lagi narekko misalna, ya, kita punya program one day one juz, satu hari satu juz misal, atau satu hari satu lembar Allah. Maka saya ingin berwasiat, Bu, Pak. Aja lalo kasi to salai siesso, narekko de to baca Quran malebbikka, supaya hati kita hidup. Ya. Karena hati ini kadang keras, Bu, Pak. Jika hati kita keras, maka di situ kita biasa malas beribadah. Narekko inasehati ki de to melo mangkalinga. Tur masumpang ye tua-tua ta isaddi. Nasaba ero wati de natua. Tapi jika hati ini hidup dengan kita isi dengan bacaan-bacaan Al-Quran, maka insya Allah kita akan mudah beribadah. Ya. Manyameng tua-tua ta melo ki marangkalinga. Dan insya Allah, kita akan kembali kepada Allah dengan hati yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyam maradiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah. Pada renangnge, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ye, ita tu mata, Bu. Ye, kemarin dosen UIN ketika memimpin salat tarwih, ketika dia sujud, Bu, bangkit dari ruku, ye, kemudian dia menghembuskan napas terakhir. Begitupun juri ketika di Palopo, ya, juri qari. Dia pimpin salat, dia baca Al-Quran, melo sujud, naterru mate. Ye, engka toko Jawa, ye, ketika dia membaca Al-Quran di depan para alim ulama, nah, ada di situ acara, Bu, Pak. Nah, baca Quran, naterru mate. Matennang atinna lesu, ye. Jadi orang yang membaca Al-Quran, Bu, matennang atinna narekko nabaca ero Qurangnge, lebbi-lebbi pa matennang matu narekko lesui lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jadi mari, ye, ta memperbanyak berzikir, perbanyak membaca Al-Quran. Sarekkuammengngi narekko matti, lesuki lao ri Puang Allah Ta'ala, kita tenang, husnul khatimah, dan menjadi insya Allah salah satu dari ahli-ahli syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini nomor dua, Bu, Pak. Jadi untuk mendapat ridho Allah, maka mari kita senantiasa memperbanyak membaca Al-Quran. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, ya, jadi mohon dikode saja kalau tiba waktunya, Bapak Ibu. Nah, nomor tellu, narekko meloki runtu riona Puang Allahu Ta'ala, ya, apa yang mesti kita lakukan, Bapak Ibu? Bil ilmi. Harus dengan ilmu, ya. Mappekke bateta meloki, ya, masennang, meloki, ya, misalnya matennang, kita mau sukses kalau tidak didasari dengan ilmu. Bukankah kita sering mendengarkan ini, Bu, Pak? "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Niga-niga to melo mario ko linoe harus dengan ilmu. Niga-niga to melo mario ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di akhirat, maka dengan ilmu. Jika dia ingin bahagia di kedua-duanya harus dengan ilmu. Iya. Mappekko makessing sumpajatta natarima Puang Allah Ta'ala, narekko de'to yaggurui paddissengenna. Bagaimana kita mau menjadi pemimpin yang amanah, yang adil, sebagai suami yang bertanggung jawab dunia akhirat kepada kita punya keluarga jika tidak memiliki ilmu? Dan bagaimana kita mau menjadi anak yang soleh dan soleha jika tidak didasari dengan ilmu? Jadi saya sering menyampaikan, Bu, Pak, ero paddissengeng agamae pintu dari segala pintu-pintu kebaikan. Harus dengan ilmu, iya. Bagaimana caranya kalau tidak dengan ilmu, iya. Misalnya ero nangi ko mabbaca Quran, ya, contoh lain, Bu, Pak. Al-ha, kan di situ ha, kan di sini ada anak tahfiz, ya. Jadi sudah paham ada ustaz ustazahnya, insyaallah. Al-ha misal, ya. Narekko ibaca al-ha, alhamdulillahi rabbil alamin, iya, aga bettuanna? Segala kematian dan cacian bagi Allah penguasa alam semesta. Hanya huruf ha yang berubah menjadi ha. Iya. Jadi perlu kita pelajari. Nah, jadi ada huruf ain, ada huruf tha, ada huruf sya, sod, ada dha, lo wiringi. Iya. Kemudian ada huruf al-halqi, leher, kha, ha. Iya. Ada di sini ha, a, gha, kha, dan sebagainya dan seterusnya. Jadi yaggurui, Pak, supaya narekko ibaca ro Qurangnge mattamma iko atitta. Kemudian kita merasakan kenikmatan, ketenangan, iya. Dan kita mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus dengan ilmu, ya. Engka nasihatna, ya, panritata Imam Hasan Al-Basri, Bu, Pak. Aga naseng Imam Hasan Al-Basri, "Wal amilu, ye, ala bi ghairi ilmin ma yufsidu aktsaru mimma yuslihu." Jika ada amalan, Bu, Pak, yang tidak didasari dengan ilmu, ye, naseng gurutta Imam Hasan Al-Basri, dia ulama dari kalangan tabi'in. Kade gurutta, narekko engka amalan, ye, pakkasiwiang, nakia de'gaga paddissengeng ri lalenna, bukan mendatangkan kebaikan, justru mendatangkan banyak kerusakan. Allah. Ye. Bahaya. Jadi kita harus berilmu, ye. Tuntutlah ilmu, ye. Tuntutlah ilmu. Bahkan di dalam hadis yang sahih, Bu, Pak, makkeda Nabitta, "Idza marartum bi riyadil jannah." Ye, iyaro naseng Nabitta. Narekko mitaki dara-dara suruga naseng Nabitta, Bu, Pak, farta'u, depa laloki. Makkutana sahabat e, Bu, Pak, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Agero dara-darana suruga? Kade Nabitta napebalini, Bu, Pak, "Majalisul ilmu." Dalam riwayat yang lain, majalisul dzikr. Majelis-majelis ilmu. Jadi ya hakikatna tudang-tudatta cinampa to matakko. okkoki dara-darana suruga. Narekko macinnongi atitta, insya Allah dengan majelis ilmu ini menjadi asbab kita layak dan pantas untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi harus menuntut ilmu agama. Ya. Harus menuntut ilmu agama. Ya, bahkan dalam hadis yang lain, Bu, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala hadis qudsi. Ya, wa qala ta'ala azza wa jalla, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Jadi barang siapa yang diinginkan langsung baik oleh Allah, maka dia diberikan pemahaman terhadap agamanya. Jadi itu orang yang baik. Narekko Puang Allah Ta'ala na makkeda to makessingnge, maka semua manusia akan mengatakan dia orang baik. Tapi narekko rupa topa makkeda to makessingnge, belum tentu menurut Allah dia baik. Jadi mari, ya, kita dasari kehidupan kita yang singkat ini dengan ilmu. Ero kasi wija-wijatta, Bu, Pak, ya, masukkanlah di sekolah-sekolah agama. Ya, bahaya ladde makkeke, Bu, Pak. Apalagi, Bu, Pak, ya, sekarang kita punya daerah, Allah. Mega laddani je paccobana. Narekko de' to melo fatami wija-wijatta ri sekolah agama, Bu, Pak, siapa yang mampu menjaga anak kita 24 jam? Tidak ada, Bapak Ibu. Jadi, poto patami kasi ko sekolah agama. Apakah di pondok-pondok tahfidz, apakah di pesantren. Iya. Saya punya pesantren di Maruangin itu salah satu pesantren bagus, Bu, Pak. Pondok Pesantren Modern Rahmatul Asri. Iya, ya, silahkan kita bawa punya anak di sana. Iya, engka tokko Rafang, iya. Anu nanre gurutta Kiai Haji Abdul Muin yang kita kenal dengan Pukali Sidenreng, ye, Al Urwatul Uthqa. Ye, ada kita punya pesantren, kita punya guru, ye, Ustaz Hashim, ye, Pondok Pesantren Al Hashimiyah. Masya Allah, banyak sekali Bapak Ibu. Ini man. Ye, jangan sampai penyesalan itu terjadi ketika kita tidak terlalu, maaf, ketika kita tidak cepat, ye, melindungi kita punya anak dengan salah satunya memasukkan mereka di sekolah-sekolah agama. Jadi nomor tellu, tomatoakku malebbika, laleng atau tareka untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala harus dengan ilmu. Kemudian yang keempat, ada lima poin, Bapak Ibu, ye, kita percepat insyaallah. Yang keempat, ye, mappekke bateta supaya iruntui riona Fuang Allahu Ta'ala, maka de fanritata, ye, harus dengan istiqamah. Ye, mannennungeng pa, Bapak Ibu. Ye. Narekko de to mannennungeng ai. Misalnya, ye, ada ungkapan seperti ini, Bu, Pak. Kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Fakoling, kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Janganlah kalian, ye, hanya menjadi hamba-hamba di bulan suci Ramadan. Ye, okko uleng ramalangnge, najagai leppa lillana. Ye, de nafaddiri bali bolana, Masya Allah. Dia jaga lisannya, makanja sikiri'na, ye, makanja baca Quran. Tapi tatkala keluar dari bulan suci Ramadan, isalai manetto. Makkutuni bukkai Quran malebbikka. Ye, kadang kita menyakiti kita punya tetangga, misal. Beranilah lisan ini menggosip atau memfitnah atau menggibah daripada kita punya tetangga atau saudara seiman. Wa iyadzubillah. Jadi makanya panrita ta, kun rabbaniyan. Jadilah kalian hamba Allah dimanapun berada, bukan hanya menjadi hamba yang bertakwa ketika hanya di bulan suci Ramadan. Jadi ini pesannya istiqamah. Manennungangi. Nasaba makkeda Nabitta, Bu, Pak, tabe tomatoakku malebbikka, makkeda Fuang Allah, makkeda Nabitta, "Ahabbu a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Jadi sungguh Allah menyukai amalan, namo kia cedde'mi naseng Nabitta, tapi mannennungeng, napoji ladde Fuang Allahu Ta'ala. Tapi aja to sero toro pake terru, akkeda cedde to namo baca narekko mabbaca Quran, tidak begitu, Bu, Pak. Artinya itu motivasi. Namo kia cedde'mi narekko mannennungeng napoji ladde Fuang Allah Ta'ala, bagaimana ketika banyak kemudian istiqomah, maka sungguh Allah lebih menyukai itu. Jadi itu yang mesti kita tanamkan, ya. Saya sering menyampaikan seperti ini, Bu, Pak. Sampai kapan, ya? Sampai kapan kita berani lalai? Sampai kapan kita berani jauh dari Allah? Apakah sampai maut datang menjemput kita? Jadi upatterri tomatoakku malebbikka. Jadi, ya, engka pakkutananna, ya, panritata makkeda, Bu, Pak, sampai kapan kita mau lalai dari Allah? Sampai kapan kita mau jauh dari Allah? Sampai kapan kita terlalu rakus mengejar dunia? Apakah sampai maut datang menjemput kita? Ya. Maka ada ayat yang begitu singkat, Bu, Pak, itauki kasi, "Inna lillah." Sesungguhnya semua milik Allah. "Wa inna ilaihi raji'un." Dan semua akan kembali kepada Allah. Yang menjadi pertanyaan, Bapak Ibu, siaga ni eganna limatta to pake sampai riona Puang Allah Ta'ala. Siagani leppa lilata to pake matikri baca Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala. Siagani eganna ero waramparang kaminang to poji yang sampai detik ini kita kumpulkan, yang kita gunakan untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Nasaba ero waramparangnge, Bu, Pak, Masya Allah. Ye. Dua tu. Narekko de napassalamaki, ye. Maka kini to, narekko de napassalamaki, ye, nacalakaiki. Ero waramparangnge. Tapi aja tosi to makkada, Bu, Pak, iyaro agamae nacangi sogi loppo la. Napoji laddami agamae narekko sogi loppoki. Bagaimana kita mau haji sama umrah jika tidak memiliki uang? Bagaimana kita mau membantu tetangga kita jika kita tidak memiliki uang? Jadi ero agamae napoji ladda narekko sogi loppoki. Iyami nacacca narekko sogi loppoki nanto mabela, de'na to melo massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Orang yang diperbudak dengan harta. Iya, bukankah ada kisah yang menarik, Bu, Pak? Engka seddi waktu di zaman Nabi Musa alaihissalam, iya, engka tau kasi-asi ladda, Bu, Pak. Nasaba sappona Nabi Musa, turun napodangi Nabi Musa makkada, "Oh, sappo, ilo doangang kasi supaya sogi ka." Alhasil singkat cerita ini, Bu, Pak, Nabi Musa diangkatlah tangannya. Akhirnya orang ini, Masya Allah, menjadi orang yang sangat kaya raya. Makkega waramparanna. Bahkan di dalam Al-Quran diibaratkan bagaikan bukit, sejauh mata memandang. Ero goncinna ta arua atau bawai. Allah. Siapa orang ini, Bu, Pak? Enaro matu. Ketika dia diperintahkan oleh Nabi Musa alaihissalam mengeluarkan zakat hartanya, Bu, Pak, de namelo fassui. Aga naseng itu kada mana naseng melo ka fassui. Tania pole Puang Allah Ta'ala waramparangnge, tapi iya waramparangnge resoku naseng. Allah. Maka apa yang terjadi? Akhirnya ia ditenggelamkan bersama dengan harta-hartanya di dasar perut bumi. Maka orang yang menemukan harta atau emas biasa mengatakan harta karun. Iya. Padahal, iya, pakai ko harta Qarun, namanya Qarun laknatullah alaih. Sappona Nabi Musa ero, Bu, Pak. Qarun, iya. Dia orang yang sangat miskin. Ketika didoakan oleh Nabi Musa alaihissalam, dia kaya raya, tapi dia menjadi orang yang sangat angkuh, sombong dengan hartanya. Akhirnya dia binasa seperti itu. Iya. Maka orang yang menemukan harta biasanya mengatakan harta karun, iya. Qarun bahasa Arabna. Qarun. Iya. Kemudian sampai ke Indonesia, ko berubah jadi ka. Karun. Lettu ko Ogi makkedai tambah NG, karung. Iya. Jadi berubah. Begitulah biasa bahasa, Bu, Pak, wajar, ya. Jadi Qarun, karun, tarung. Baik. Jadi itu orang yang menyesal dengan hartanya, Bu, Pak. Ya, jadi mari kita kembali. Jadi ero agamae nasuruki sogi loppo supaya ipake ero waramparangnge sappai riona Puang Allahu Ta'ala. Bukan semakin angkuh, sombong, dan jauh dari Allah dengan nikmat harta itu. Bukankah di dalam Al-Quran, Bu, Pak, bacangi seddi ayat tentang orang-orang yang menyesal dengan hartanya karena dia tidak taat dengan harta itu? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Rabb, palesuka anasa, ya Rabb. Palesuka namo cinampa mi ko lino, ya Rabb. Melo na massadekka, melo na pakkiguna waramparakku, ya Rabb. Tapi penyesalan tinggal penyesalan, hadirin. Akhirnya ia diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali, Bapak Ibu. Jadi yang keempat, narekko meloki runtu'i riona Puang Allahu Ta'ala, maka kita harus tanamkan dalam hati sifat istiqamah. Manennungangi misal massumpajang sunna, manennungangi misal mabbaca Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala, manennungangi misal massadekka subuh atau massadekka di lain waktu, manennungangi misal ye to bagai misalna ye anre-anreta ko bali bolata narekko lebbi, dan sebagainya dan seterusnya. Karena amalan yang istiqamah sangat dicintai oleh Allah, sehingga dengan cinta itu kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, tomatoakku malebbikka yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang terakhir, Bu, Pak, narekko meloki runtu'i riona Puang Allahu Ta'ala, ifamegaiwi leppa lillata mangilla doang. Iya. Berdoa kepada Allah. Jadi sekarang, Bu, Pak, iya, mega laddani tau, iya, nacapa mani riasengnge addoangeng. Bahkan ero sumpajangnge, Bu, Pak, tabe, kadai Nabitta, as-salatu ad-du'a. Ero sumpajangnge doa. Nasaba mage, Bu, Pak, hampir semua bacaan di salat itu adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salat disebut dengan doa. Iya. Jadi itu memberikan isyarat, Bapak Ibu, narekko misalna iya engka gaga ifigau, ajja to takkalufa, de to marillau jolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi saya hanya ingin menguatkan Bapak Ibu sekalian. Nasaba idi rupa tau biasa takkalufaki. Iya. Bayangkan, Bu, Pak, satu-satunya agama yang semua aktivitasnya itu diisi dengan doa supaya maringerrangi ko Puang Allah Ta'ala. Misal, ye, doa masuk masjid, keluar masjid ada, Bu, Pak, di. Ye, narekko tamaki, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Narekko massuki, ipanrolo aje kanatta nangi tama. Narekko massuki, ipanrolo aje kiritta, kemudian kita baca, "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Narekko tamaki misalnya hammam, WC, Bu, Pak, nafagguru toki agamata. Untuk maringerrang ko Puang Allah Ta'ala, sebelum kita masuk, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith." Ye, aje kiritta jolo to patama. Narekko massuki, aje kanatta situ panriolo masuk. Kemudian baca yang paling singkat, "Ya Allah, ghufranaka ya Rabb." Allah, bahkan ketika kita tidur, ye, pagguruki, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Narekko motoki, ye, "Alhamdulillahilladzi, alhamdulillahilladzi ala." Ya, Bapak Ibu sekalian. Nah, taib. Jadi saya ingin menegaskan, Bu, Pak, satu-satunya agama yang mengajarkan setiap umatnya untuk senantiasa berdoa dalam setiap aktivitasnya, agar aktivitas itu mengingat kepada Sang Pencipta, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, tomatoakku malebbiku, upannessa si, Bu, Pak, maka de' kasi uwengka mappagguru, engka makasi mapparingerrang. Saya belum lahir, Bapak Ibu sudah belajar agama, ye, tabe kasi maraja. Jadi sebagai kesimpulan dari apa yang kami sampaikan pada kesempatan yang mubarakah ini, dari lalanna narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, nasaba riona mitu Puang Allah Ta'ala patamaki suruga, nomoro seddi, ijagaiwi sumpajang lima wattutta, tapasukkui sibali sumpajang sunnah-sunnahna yang 12 rakaat itu misalnya. Salat rawatib, ya, empat rakaat sebelum zuhur, dua rakaat setelah zuhur, dua rakaat setelah maghrib, dua rakaat setelah isya, dan dua rakaat sebelum subuh. Ya, ipamessa ero sumpajang sunat tahajud dan sebagainya. Nomor dua, narekko meloki runtu riona Puang Allahu Ta'ala, pamegai kasi leppa billata, bacai ayat-ayatna Korang malebbinna Puang Allahu Ta'ala, dan perintahkan anak kita untuk memperbanyak mendekatkan diri dengan Al-Quran. Yang ketiga, narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, mari kita menghiasi hidup ini dengan ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari mulai bayi buayan sampai kita ke liang lahat. Dan yang keempat, istiqamah. Yang kelima, kita memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujibu da'watad da'i idza da'an, insyaallah. Jadi, iyanaro kasi wala ada-ada siparingerrang tomatoakku malebbiku. Semoga meninggalkan jejak kebaikan, ye. Dan semoga orang yang berbicara ini pun diberikan kekuatan untuk mengamalkannya dengan istiqamah. Dan insyaallah saya bermohon kepada Allah, semua yang hadir di tempat ini diampuni semua dosa-dosanya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dilindungi semua keluarganya. Amin ya rabbal alamin. Berkah semua hartanya. Kita berkumpul di masjid, ya, Al Amanah ini, kelak pun kita akan dikumpulkan di alam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya tutup dengan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, inti daripada yang disampaikan oleh ustaz kita tadi adalah salat. Yang kedua, berjamaah. Dan yang ketiga adalah anak-anak kita. Jadi, apa yang disampaikan tadi bahwa mungkin ada yang mengatakan, "Pekko naja lo massempajang kasi, de' gaga wisseng." Selama tutuki, tidak pernah dihalangi oleh Allah, bahkan Nabi memberikan motivasi kepada kita. "Utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi," yang disampaikan tadi. Tuntu paddissengengnge, mappammulai ri toja-tojatta dalam ayunan sampai ke liang lahat. Jadi pada tutu sempajang, iya pada dipajai massempajang, narekko mateni. Dua rupa mitu bawang. Yaitu pertama kita salat, yang kedua kita disalati. Itu saja. Ya, kalau disalati ini berarti itu sudah perhitungan berapa yang hasil yang didapatkan semasa hidupnya di dunia. Ya, yang kedua, bisa kita katakan sempurna salatnya, sempurna zakatnya, sempurna hajinya, Tetapi dalam hal ini, yang menarik kita dan masuk dalam neraka adalah anak kita. Justru itulah, kasihlah anak kita. Bagaimana upaya ini? Wedding apa mega to tu kasi tau de nisseng mappangaji, pangaji karena kesibukan dunianya. Tapi justru itulah, tausahakan anakta na wedding amma engka lo mangaji. Bahkan sekarang ini perlu saya sampaikan kepada Ustadz bahwa 4 tahun yang lalu ini, Ustadz, dua masjid di sini itu adalah anak-anak belajar mengaji, baik TPA maupun menghafal Quran di sini untuk putri. Dan di sana ada putra. Jadi, berkat dari safari salat berjamaah bukan hanya untuk mengajak orang berjamaah, tapi itu adalah safari kita ini mengajak kita untuk bagaimana anak-anak kita menyelamatkan orang tuanya sehingga bisa dapat menghafal Al-Quran dengan baik. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Ustaz kita tadi, kita akan menjadikan sebagai, yaitu ilmu untuk masa depan yang lebih baik. Tuntutlah ilmu, tuntutlah ilmu. Sehingga kita bisa selamat dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.